Bon nochi y bon bini un biaha mas na otro debate politico di Camara di Comercio. Awe nochi tur lider politico lo debati y presenta idealnan y visionnan di nan partido. Nos lo contesta tur pregunta cu wordo haci. Mi deseo ta pa esaki yuda e pueblo di Aruba tuma un decision corecto dia 25 di juni. Mi nomber ta Ricardo Croes, lider di Partido Red Democratico y mi ta honra pa un biaha mas participa na e debate aki. Bini na tur e lidernan politico, nos ta sigui aki rato cu tanda number uno. Danki. Nos tin kuater pregunta, manera mi a bisa, i e intenshon i e plan i e palabrashon ta ku kada pregunta ta wòrdu kontestá pa tres partido. Danki. E segundo pregunta, e ultimo pregunta, pregunta kuater di tanda unu, ta bai pa mep, Pueblo Promé i Red Democratico. Mi ta pidi bo atencion pa e pregunta di pantaya. Mi pregunta ta kiko nan lo hasi pa stop e corupcion? E pregunta ta kiko lo hasi pa stop corupcion, Señora Wever Croes? Al masha danki pa e pregunta akinan. Mi ta kere promé kos ku nos mester hasi ta hasi korupshon bespreekbaar, hasi integridat bespreekbaar i esei nos a hasi den e último kasi kuatro añanan aki. Promé ku esei e no tabata bespreekbaar, hende no por a papia di kiebro di integridat. Nos a bin ku un Bureau Integriteit Aruba pa traha riba konsientisashon, oumentá konsientisashon den aparato gubernamental i den komunidat. Bureau Integriteit Aruba tambe ta desaroyando pa bira e kaminda ku tur hende por hasi denunsia di kiebro di integridat den aparato gubernamental. Nos mester tambe finalisá e lei di screening ku ta na Parlamento pa bo tin un mihó screening ora ku bo ta bai apuntá bo ministernan. E lei di Ombudsman a bira realidat, nos tin ku kaba di ehekut'é awo. I e Corporate Governance Code pa garantisá integridat den nos kompanianan estatal. Pero nos tin ku tene kuenta i ta realístiko ku nos tin un límite di fondo. Mi no a ripará esei den e promé kontestanan. Ta manera nos tin oro na Aruba. I ku e límite di fondo, ami a kuminsá ku depolitisá e proseso di otorgamentu di tereno. Asina bo ta kuminsá. Danki. Danki. Nos ta sigui ku Partido Pueblo Promé, señor Williams. Promé ku tur kos mi ke bisa bonochi na tur e lidernan polítiko i mi ta spera ku awenochi tur hende por ta huntu pa Aruba. Pa pueblo promé e pregunta aki a kai nèt bon, pasobra pueblo promé a lanta pasobra ku nos a para pa kaba ku korupshon aki na Aruba. Di 2007 partido grandi nan tabata bezig ku korupshon den e kaso di Namdar en nan nos a para i a kuminsá para pa esaki. Awe nos por nos tur ta testigo di lokual ku ta pasando ku politikonan ku a kaba di goberná nos pais I ainda falta, manera e lema di e partido grandi nit mes ta bisa, ora bo ta papia di integriteit i bo mira e ultimo gobernashon, bo ta puntra bo mes si nan no a mira kuantu korupshon tin. Mi kier corda, danki señor Williams, mi kier corda tur hende cu e timekeeper ta hopi estricto y mi kier pidi tur hende tambe por fabor pa contesta e pregunta. Awor ey nan a kita e randomisador, e digital lot nan a kitele for di e pantaya, pero nos a duna tur hende un oportunidad. Nos ta sigui ku tanda number dos aki rato. Promé. Mi por a kontestá e pregunta? Ai, bèrdat. Sòri. Dispunta, mi ta puntra. Tal bai. Kon bo partido ta bai trata ku korupshon? Bon, pa kuminsá mi kier kompartí ku tur hende ku integridat bo tine òf bo no tine. Esaki ta lema di Dòkter Armando Lambe for di 2005 ku Partido Red a partisipá na elekshon. Pero tambe e vision di un Integriteitskamer tambe ta sali for di Partido Red Democratico. Y ta te awor cu Partido Red Democratico a forma parti di coalicion esaki a bira algo cu a bay den acuerdo di gobernacion. Pero mas importante ta cu bo mester tin personanan integro pa participa den politica. Pasobra integridad, aunke bo tin cuanto ley, aunke bo tin institucionnan, si bo no ta integro, bo no ta haye den gobernacion tampoco. Un persona mester ta integro, anto e ora corupcion no tin chens. Pa Partido Red, Dòkter Armando Lampe tabata ehemplar den su ehecucion di integridad den su maneho financiero di e pais aki. Mucha danki. Danki. Nos ta bai pa e di dos tanda. Mi ke kòrda tur hende ku por usa e plataforma interactivo. Bon bini bèk na e debate elektoral 2021. Laga mi splika tanda dos i tambe pidi mi diskulpa pa e randomizer ku awor ei a kita di mi pantaya, pero te kuminsá tur hende a haña oportunidat despues di un yamada pa mi atenshon. Danki Meneer Cruz p'esei. Tanda numero dos ta konsistí di 12 pregunta. E preguntanan aki a wòrdu trahá dor di e komishon independiente. Pa kada pregunta, tres lider lo haña turno pa kontestá o sea reakshoná riba e promé persona ku ta haña e pregunta. Kada partisipante ta haña un minüt pa nan kontesta o reakshon i na final esun ku a haña e pregunta tin 30 sekonde pa reakshoná si e ta deseá. Promé ku mi bai pa e randomizer mi ke pidi esnan na kas pa yena e enkuesta di tanda dos via e plataforma interaktivo. Danki. Nos ta kuminsá ku e promé pregunta. Danki. Nos ta bai di inmediato pa pregunta numero tres. E pregunta aki ta bai pa HTC, Red Democratico y partido mep. E pregunta ta riba nos pantaya y e pregunta ta cual ta e strategia cu bo partido lo implementa pa Aruba por ta menos dependiente di turismo? Sí, locual partido HC ta para p'e semper ta un pilar economico nobo, vooral tambe na San Nicolas. Esey ta locual cu semper nos a bisa y e ta den nos programa di cambio na unda cu nos ke bin cu un parke di atraccion na San Nicolas pa asina tambe bo bisa cu e otro paisnan tambe por hende cu ta biaha por bin y disfruta tambe y nos local tambe ke e ta bira mas entrada pa Aruba. Locual cu bo ta tende pa añas largo ta turismo y refineria. Ban ta serio, mester mas pilar economico nobo riba e pida baranca aki. Ke men si bo ke papia di mas entrada riba bo pais, Aki nos ta kuminsá. Nos ta kuminsá pa e progreso riba e pida baranka aki. Ke men tantu palabra bunita, Meneer pero. Webb por bisa kiko meneer Webb su partido tin? Kua Korekto. strategia bo Nos, partido tin? nos partido tin ta pa bin ku un pilar ekonómiko nobo na Aruba, ku lokual nos por kuminsá na bisa tambe ku un parke di atrakshon na San Nicolas i tambe pa bou perkurá ku mas komersiantenan por habri nan negoshi na Aruba. Anto no ku ta stroba nan. Danki. Danki. Señor Cruz. Bon, mi kier trese padilanti ku for di 2017 pa Partido Red Democratico e tabata masha importante pa tur hende komprondé ku ta indispensabel pa bin ku un pilar ekonómiko nobo. Na 2017 nos a presentá e idea di legalisashon di hemp i cannabis ku lastimamente no a mira lus di dia den e gobernashon aki. Den e último enkuesta ku minister mes a hasi pa wak kuantu kompania kier partisipá, a partisipá mas di 70 kompania. Pero manera mi a bisa, e no a bira un realidat. E biaha aki no ta solamente hemp ku cannabis, pasobra mirando kiko pandemia a hasi nos ta realisá i a base di koho tambe ku e ta indispensabel pa riba nivel di agrikultura, sektor primaria, nos implementá maneho mas responsabel pa garantisá ku no solamente nos ta krea un pilar ekonómiko nobo, sino nos ta krea un ekonomia interno responsabel ku nos por dependé riba dje na momentonan manera ku nos a kabi biba. Masha danki. Danki. Señora Wever Croes. Danki pa e pregunta. Den nos programa di partido, ku ta disponibel riba nos website www.mep.aw, Nos ta elabora extensamente riba e tema di economia, lo mi purba den 50 seconde. Hopi importante ta enfoca riba e seis sectornan prometedor cu Aruba a identifica hunto cu tur stakeholder na Aruba. No ta un asunto di gobierno, sino tur stakeholder. Den esey, por ehempel, agricultura ta hopi importante, e economia di conocemento, economia creativo, economia circular, bo tin tambe e funcion logistico. Bo tin seis sector prometedor cu a worde identifica y cu nos tin cu bay concentra riba dje. Banda dje esey, naturalmente, nos ta trahando riba e refineria, reapertura di refineria, pero un refineria cu ta bay opera na un forma limpi pa medio ambiente, e ta bay ta un state of the art refinery. Banda dje esey nos ta trahando riba un facilidad tambe di LNG y manera cu señor Croes a bisa, e cannabis medicinal. Danki. Señor Webb, bo lo kier reacciona den 30 seconde? Sí, sigur. Atrobe mi ta bisa, bo ta tene yen palabra bunita, pero tur e añanan no a wòrdu kumplí. Ke men por bin tantu promesa, pero e final ta ku mester bin mas pilar ekonómiko nobo. Ke men no ban papia di lokual tei kaba, pero ban papia riba algu nobo i algu ku ta bai ta realístiko. Esei ta importante di mi banda. Danki. Danki. Nos ta dal bai ku pregunta numero shete, ma tende ke ta kla. E pregunta, mi ta kòrda un rato, e ta pa red, mep i HTC. E pregunta ta riba pantaya, Migrashon a forma un parti importante den e desaroyo di nos ekonomia, entre otro den e industria petrolero i e sektor hotelero i esun di konstrukshon. Bo partido ta di opinion ku Aruba mester mantené un maneho liber pa migrashon òf un maneho di atmishon estrikto? Nos ta kuminsá ku Red Demokratiko. Señor Cruz. Pa tur hende ku hasi un análisis den e pais aki, bo mester por konkluí ku e pais aki ta awe lokual e ta danki na hopi stranhero ku a bin i hasi Aruba nan lugar di traha i nan lugar di biba. No solamente nan a hasié nan lugar di traha i lugar di biba, nan a forma famia aki bou, nan a keda akinan i hopi di nos ta desendiente di e personanan aki. Esaki tabata danki na e maneho liber pa migrashon ku a permití e migrashon na e pais aki. Na e momentonan aki gobièrnu a bin ku un maneho kaminda ku personanan ku no tin mas ku sinku permiso ta wòrdu nengá nan permiso i Partido Democratico ta kompletamente en kontra di esaki. Ta permitá ku e desaroyo ekonómiko ta mehorá segun diferente departamento di gobièrnu mes a trese dilanti den parlamento den mas o ménos dos tres aña. Anto e ora ei ta kiko nos tin pensá di hasi ora ku nos falta tur e trahadónan aki ku ya a hasi di Aruba nan kas i ku konosé tur nos kultura i nos sistema kaba. Danki. Nos ta sigui ku señora Wever Croes. Nos di partido mep ta kere den e momento aki despues di pandemia den un maneho di admision mas estricto. E pandemia a dal nos tur hopi duro. Na e momentonan aki ainda tin miles di famia ta depende di fase, ta depende di loonsubsidie, ta depende di paketenan di cuminda. E famianan aki no ta famianan di hendenan cu a nace na Aruba so, sino di tur hende cu ta biba na Aruba, irespecto unda cu bo a nace. Esei ta konsekuensia naturalmente di manehonan den pasado, pero na e momento ku e pandemia a dal tur a bira responsabilidat di gobièrnu i tur ta responsabilidat di gobièrnu te dia djawe ainda. Sin embargo, bayendo padilanti nos tin ku pèrkurá pa e poko kuponan di empleo ku ta bai wòrdu generá den e siguiente lunanan ta pa nos hendenan promé. Nos hendenan ku ta biba na Aruba promé. Nan ta nos responsabilidat, nos tin ku kombatí nan pobresa i nos tin ku krea perspektiva i oportunidat pa nan i nan yunan. Despues nos por pensa riba un otro maneho di migrashon. Danki. Señor Webb. Sí. Partido ATC ta para pa tur dos. Pa ki motibo? Paso uno, liber pa migrashon, hopi importante pa ku igualdat i tambe pa no diskriminá e persona aki ta pagando impuesto tambe riba e pida baranka aki. Admision estricto di mes esnan cu ta bay bin awo, pero locual cu tey caba esey nos tin cu focus riba dje. E persona aki no a paga tanto na impuesto anto ta percura pa haya tiki na pension. Esey ta inhusto. Esey ta un. Number dos, e trato cu no ta igual. Anto esey ta locual partido ADC ta para p'e igualdad. Anto einan ta na unda nos ke kuminsá na habri porta pa ambos persona, sea ta lokal òf esnan ku tei kaba, ku ta kontribuí i ta para den solo i ta lucha ku a yuda nos unda nos tei awe tambe. Pasobra nos tur sa ku nos tur ta hendenan di kurason ku a hiba e pais aki unda e ta awe. Mi no ta papiando di gobernante, mi ta papiando di e pueblo ku a lucha. Danki. Danki. Señor Cruz, bo tin 30 seconde pa reacciona. Sí, mi kier a reacciona bisando esaki. Pa Partido Red Democratico e ta inaceptabel pa pretende cu un pandemia ta pone cu tur estranheronan cu a traha duro pa e pais cu nos ta papia di personanan cu ya ta yegando un singo permiso, de repente no ta conta mas. Mi ta sigur cu nos mester protege nos recursonan limita den e pais aki. Y pa esey nos ta sostene idea cu esnan cu a yega ultimo, sa ke nan si tin cu bay. Sí, danki. Danki. Nos ta sigui ku pregunta number 11. E pregunta aki ta bai pa MEP, partido MEP, partido HTC i partido red. E pregunta ta, e ta bin riba nos pantaya, debí na deficit finansiero ya pa basta aña ta keda implementá mas impuesto i ta oumentá e tarifanan. P'esei e peso di impuesto na Aruba ta grandi. Cual ta e pasonan cu bo partido lo tuma pa reduci e peso di impuesto? Señora Wever Croes. Mi ta kere esaki ta e parti mas crucial di aspecto financiero. Pasobra varios pregunta a wordo haci, sin embargo mi no ta constata cu tur hende ta realisa e seriedad di e situacion. E manera cu bo ta bay percura pa reduci e peso di impuesto y haya mas entrada ta zorg pa bo economia crece, desaroya bo economia, atrae mas inversionista, baha bo red tape cu nos tin y e burocracia, cual nos a cunsa caba por cierto, pasobra lanta un compania awendia bo ta keda cla den dos pa cuater siman, pero ainda nos falta mas burocracia pa nos elimina y una bes cu bo ta pone bo economia drai esey ta bay genera entrada y bo bo entrada di impuesto, bo entradanan pa gobierno tambe ta aumenta sin cu bo ta pone mas peso di impuesto riba ciudadano cu tin awor akinan caba na nos pais y na nos comercio. Pasobra e pandemia a dal nos tur duro, ke men loke ta trata nos comercio, nos wesi lomba di nos economia, nos tin cu protege. Danki. Nos ta sigui cu meneer Webb. Sí, simpel. Ban caba cu tocante trahamento di zwart. Nos ta bay percura tambe pa usa nos derechonan via artikel di UN, artikel 73. Nos ta percura tambe pa cu subsidio pa cu Hulanda. Tambe usa nos autodeterminacion pa cu Union Europeo. Pueblo, wak, pa nos cuminsa nos mester mira tambe cu ta posibel cu por baha esey, des e impuesto, ora cu bo ta bin cu mas pilar economico nobo, percurando cu asina mas entrada na Aruba y e pueblo por haya alivio. Esey ta e principal. Ora cu bo ta haci algo di curason, anto no papia, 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 pero bo ta tuma accion. Señor Webb, por bisa mi kico ta e pasonan cu e partido ta tuma? Corecto. Mi a caba di contesta awor. Y nos ta bay usa e pasonan unda cu nos ta bay percura cu usa e yabi pa cu Hulanda. Anto for di nada nos ta bay percura pa bin cu mas pilar economico nobo. Anto e ora sowiso e ora nos ta percura pa baha e impuesto. Masha danki. Danki. Nos ta sigui cu meneer Cruz. Un di e presionnan mas grandi cu tin riba e pais akinan ta e gasto di sector publico. Sector publico su gastonan ta haltisimo. Un di e recomendacionnan di coho ta cu mester baha e gasto akinan considerablemente. Nos a mira den e gobernacion actual cu e motivacion, e gana, e deseo di de facto baha e gastonan aki no a biba cerca nos partnersnan den coalicion. Sin e cambionan aki e ta bira imposibel pa baha e presion riba sector priva pa ku e impuesto aki. Nos mester reformá. E reforma ta indispensabel tantu riba tereno fiskal, tereno ekonómiko pa stimulá ekonomia, institushonal i tambe sosial. I esakinan ta punto ku ta resaltá den e dokumentashonnan di Coho. Danki. Señora Wever-Croes tin 30 seconde si ta desea di reacciona. Sigur cu si. E gobierno ki a baha gasto di personal cu 9%, danki na Parlamento cu a sostene. E unico manera pa nos no aumenta e peso ta si nos percura pa nos economia bira fuerte, resiliente, crea mas oportunidad. Mi ta referi na dos plan importante, e masterplan reposicionando rumbo di nos pais y e maneho economico di e seis sectornan prometedor, esey ta bay bira e solucion pa Aruba. Masha danki. Danki. Nos ta practicamente na final di tanda dos. Nos ta. Danki, esaki a hiba nos na e final di tanda dos. Nos ta preparando pa tanda tres. Danki pa ta bek. Nos ta sigui di inmediato ku tanda numero tres. Tanda numero tres ta e preguntanan di publico cu a yama por medio di nos number di telefon of e preguntanan cu nos a haya via di medianan social. Por a manda e diferente preguntanan y nos ta bay pone e preguntanan aki, presenta e preguntanan aki pa cada dos lider politico. Nos ta pidi un rato pa bo wak e pantaya na e lidernan politico caminda nos ta bay haci e lots digital. E lot digital ta kla. Danki. Nos ta bai pa pregunta dos. Esaki tambe ta pa un duo. E ta entre Curpa i Red. I e pregunta ta lo siguiente, Na Aruba hopi kompania ta eksihí pa bo tin eksperiencia promé ku drenta den servisio. Kiko lo wordo haci pa yuda e hoben adulto cu a caba di studia pa haña experiencia pa asina por bin na remarca pa un trabou? Un otro pregunta di nos televidentenan y e ta bay pa meneer Ras. Si un persona no traha, ta logicamente no por tin experiencia. E mester haya e oportunidad pa por traha y siña di su foutnan. Pasobra ora cu un hende haci fout, esey ta yud'é pa crece un tiki mas. Nos niun no ta perfecto, pero unda cu tin boluntad bo ta logra. Y mi ta kere e hobennan mester haya e parti ey y tambe pa bo por guia nan. Pasobra si bo guia nan, kisas e por bira hasta miho cu bo, pero de nada. Basta nan bay dilanti. Esey ta nos meta. E hobennan ta e futuro. Anos ta bay caba, pero anan mester bin, nan mester siña y nan por duna un bon producto. Danki. Señor Cruz. Bon, e pregunta mes mi ta hay'el problematico pasobra cu e ta practicamente imposibel cu un hoben cu a cabi studia, depende ki estudio el a cabi haci, cu bo ta verwacht cu e tin experiencia den e ramo cu e ta bin aplica p'e. Ke men di e ta e ta e pregunta den mi parecer no ta corecto. Bo mester crea e posibilidad pa e hoben por haya e experiencia aki, e experiencia bo ta hay'el riba trabou. Pero si un hoben ta studia medicina, por ehempel, of e ta studia enfermeria, ta algo otro. E trabounan aki y otronan cu nos ta conoce como un in-service training ta pone cu e personanan aki ta pasa un cierto periodo ta traha caba prome cu nan yega despues di estudio. Pero bottom line ta cu pa un persona haya un trabou si experiencia ta un exigencia, e ta imposibel pa verwacht esaki di un studiante. Danki. Señor Ras kier reacciona? Un minuut. No, esey ta sigur. Si bo no traha, bo no ta haya experiencia. Y bo mester por duna e persona espacio pa e por traha y gui'e den e espacionan pa e por pa e por produci den e miho forma. Si bo duna e espacio, e ta bay develop su mes. Anto esey ta bo tin ki dun'e. Señor Ras, su partido tin plannan concreto pa con ta bay duna e hoben e oportunidad pa haya experiencia? Wak, ora e muchanan sali for skol kaba ya nan ta bai stage, pero esei no ta sufisiente, e ta un periodo kòrtiku. For di skol kaba bo mester por dirigí e persona den e ramo di e trabou ku e ta bai skohe. Anto asina e gui'é pa e por haña su eksperensia nesesario. Danki. Señor Cruz. Mi ta kere ku si nos kier de fakto yuda e hóbennan aki, nos mester aserká e kompanianan aki. Por ta insentivá nan den un forma ku nan ta hayele mas interesante, nan ta komprondé kon importante e ta pa duna e hóbennan aki un oportunidat ora ku nan yega di estudio. Pero mi ta bolbe ripití, si esei ta keda un eksigensia, un hóben ku a kabi studia no lo haya trabou den e pais ki nunka. Kemen di nos ta dependé di nos komersiantenan ku mester rekonosé e nesesidat pa duna e hóben aki un oportunidat i pa defakto pa e ora e haya e eksperiencia nesesario i bira un miembro produktivo tanto den e kompania ku e ta traha pero pa nos komunidat tambe. Partido Red Democratico tin ideanan konkreto den su plan pa aserká e komersiantenan pa haña e oportunidat aki? Bon, manera mi a bisa awor, e pregunta mes ta un tiki fastioso. E ta un pregunta di un televidente, o sea un hende ku ta sigui nos riba Facebook. Partido Red no a bai sinta pensa ku esaki ta un nesesidat ku nos lo mester aserká pasobra ku eksperiencia. Danki. Si e refineria no por habri bek, Aruba ta bay tin un problema hopi grandi, pasobra e gobierno actual a exonera Citgo di e limpieza di e tereno, cu ta haci casi imposibel pa bo por bay haña desaroyadornan nobo pa e area cu ta asina contamina. Algo cu Aruba nunca a haci, e gobierno aki a haci, laga Citgo bay pa un claim di 305 miyon florin pa limpieza di e area. Señor Webb. Sí, partido HTC lo percura tambe pa cu bin des introduci un e yama CVSHR cu ta College van Staat van Hoge Raad cu simplemente esaki lo yuda tambe cu e parti di maneho y tambe manera cu partido HTC a haci caba nos a manda carta pa Knops ke men den esaki nos ta bay percura cu por caba cu corupcion tambe anto bin cu un solucion y esey. Danki. Nos ta sigui pa pregunta numero ocho. E pregunta aki ta bai pa partido Red y Curpa y e pregunta ta como lo siguiente, Kico e politiconan lo haci tocante matrimonio di mesun sexo y si lo haci un referendum? Señor Cruz. Bon, kiko e politiconan lo haci mi no sa. Pero Partido Red Democratico si ta respeta e derechonan humano. Nos ta bou dje impresion cu den Parlamento nos ta defende e derechonan aki. E derechonan aki ta wordo limita door di gobierno y esaki ta importante pa comprende. Un persona tin un derecho como persona. Ku e tin un matrimonio ku e kier kasa ku un persona di e mesun sekso ta su eskogensia. Parlamento di Aruba no ta un iglesia. Ke men e derechonan aki mester wòrdu hankrá den leinan. Nos a kaba di pasa un lei ku pa geregistreerd partnerschap ku no ta duna niun derecho ni na un hòmber ku un muhé ku registrá, tampoko na un persona di mesun seksonan ku registrá. Si lo hasi un referendum, nos ta kere den e poder di Parlamento pa tuma e desishonnan importante aki. Danki. Meneer Ras. Nos di Partido Curpa ta kere ku leinan di hende no por bai kontra leinan di Dios, e ku ta sagrado. Nos komo Partido Curpa ta keda para pa prinsipionan di Dios i si mester bin un referendum nos ta ta kere ku ta na su lugar. I nan nan pueblo lo disidí. Nos por mira na Hulanda ku hopi problemanan grandi a wòrdu kitá. Pakiko? Pasobra nan a eliminá e referèndum, anto otro paisnan ta bin defendé, imponé riba asta e hulandesnan. Nos por a sigui, meneer Meijer sigui den Tweede Kamer, el a debatí riba esei, ku mester bin un kambio kaminda ku hendenan di merkado komun europeo no por bin disidí den un, por ehèmpel den Hulanda, pió riba un Aruba. I nos ta kere ta na su lugá pa bin ku referèndum na kosnan importante i kos ku ta toka nos pueblo. Danki. Señor Cruz. Diferente biaha den Parlamento mi a trese padilanti ku Parlamento ta pa defendé derecho di siudadanonan. Den nos komunidat tin diferente grupo ku ta kai den gruponan di minoria òf diskriminashon. Personanan ku ta eskohé partnersnan di mesun sekso ta kai bou di e gruponan aki. Nos promé artíkel di nos Konstitushon ta prohibí diskriminashon di tur forma, inklusive e ta prohibí diskriminashon di kreensia. Nos ta bou dje impreshon ku si bo kier sigui e leinan di Dios e ta e kos di mas importante pa hasi pa bo komo kreyente. Pero rèspèt pa derechonan humano ta tuma lugá den Parlamento di Aruba, inklusive pa protegé e derecho di kreensia aki. Partido Red Democratico ta hasi su bèst pa protegé e derechonan aki di tur ser humano, sin diskriminashon di sekso. Nos tambe ta kere den un referèndum, pero e referèndum ta influensiá pa mentalidat di pueblo, ku no ta kla pa e kambionan aki. Danki. Señor Ras. Siguramente nos ta kere den un referèndum. Nashonnan Uní a bisa bon kla kaba ku ta dependé na e kultura di e pais si nan ta apsept'é. E no ta un obligashon. Nos no ta diskriminá tampoko. Nos ta respetá kada ken nan manera di biba, pero tin kosnan ku ta sagrado dilanti wowonan di Dios i anos no ta bai kontra nan. Danki. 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 Nos ta bai pa pregunta numero dies. E pregunta aki ta pa Partido Pueblo Prome y HTC. E pregunta ta como lo siguiente, si bo mester vota pa un otro lider politico di un otro partido, pa ken lo bo vota y pakico? Si bo mester vota pa un otro lider politico di un otro partido, pa ken lo bo vota y pakico? Esaki ta bay pa Pueblo Prome. Si mi lo vota awenochi pa e pa un otro lider mi lo vota pa Ricardo Croes. Pakico? Pasobra mi ta kere cu awenochi e ta bria cu locual cu e ta bisa y mi ta kere cu su palabranan ta sali sincero y berdaderamente e gobierno aki a cay pa via di corupcion. Nos awenochi mester ta duidelijk cu e pueblo. Si berdaderamente mi por ta sincero awenochi cu e pueblo, mi lo bisa e minister president, baha bo bandera politico y laga nos habri refineria awe, pasobra nos tin un solucion. Baha bo bandera politico y ban yuda pueblo awe, no ban warda eleccion. Di San Nicolas. Danki. Esaki a trece nos na e final di e tanda aki. Esaki ta nos ultimo tanda. Nos ta bay pa un break comercial y un djis nos ta bek. Bon bini bek na e debate electoral 2021. Nos a yega na final di e debate y nos a cree espacio pa un declaracion final di cada lider politico. Nos ta sigui cu meneer Croes. Corupcion tabata un tema basta cayente pa e ultimo temponan. Por fabor, no vota pa tradicion, bo ta comete un crimen contra e pais aki. Vota pa partidonan integro, cu vision, partidonan cu tin plannan economico, partidonan cu no ta campaña abiertamente cu personanan cu ta bao investigacion pa corupcion. Stima bo pais. Danki. Mi ta contento cu bo a keda cu nos awe nochi. Mi kier a gradici tur e televidente y esnan cu a sigui nos riba Facebook. Tambe mi kier informa bo cu e encuesta lo keda habri te djaluna diesdosor y e lo wordo publica riba e pagina di web di Camera di Comercio. Mi kier gradici tur e partnersnan cu a prepara e anochi aki, esnan cu a participa, Telearuba, Setar, Universidad di Aruba y tambe mi ke invita bo pa bo ta cu nos dia diesshete di juni proximo pa e siguiente debate aki live na Telearuba y via di e Facebook di Aruba Chamber. Danki y te un otro oportunidad.